Bunga lang au dibau ai wong do. Shang lagong nyubai. Dimapur block kabu Jal Jeevan Mission phanga Gram Sabha hoba samwat lamdan hangan gai. Mon district ga bung bukang bu la liant medical oxygen ga pandau shanga customized 4x4 ambulance haba. Hoba Nagaland met positive case anik nyet laban gai COVID-19 shadai sek bu shong kujin de je ngau sam nai do anik ni wana. Do kambo hau jida. BHED Rural Division Dimapur hoba Implementation Support Agency, Act of Kindness tangko Gram Sabha hoba samwat lamdan dan Jal Jeevan Mission, JJM lamdan je Gandhi Jayanti jalo angan bu du yogo Chansiripar, go butu, Medziphema hoba Niuland block oyodan Dimapur district phanga gi hawan danai hangan gai. Ko lamdana tambu maibu dan jung lau go janyu gai hoba ko lamdana ong atak ko sanggong kabu dan la JJM tangko sanggong a yung labu dai langgai singa shanga jinggu la shanga gai kabu dan ngidi gai. Ko lamdana atak ko ngekam dan tanga konga hau bu lebi mangnam ap ubla hoba single use plastic tok lau da mai ga digibu ajungai la shanga toko ngekam ye gai. Mon district to bung bukang bu lego district administration Mon ai pejan lego customized 4x4 ambulance je medical oxygen dangko ga sunglat gai. Medical Oxygen for All to team dan Indian hoba kaunyu dak pando ga yoshe bi ik dan ki hoba hawan dan medical grade oxygen supplies kaun kaunyek pando ga yoshe kan kugai. Deputy Commissioner Mon kabu Tavesilin KA team dan do ko digibu gam sile mai bu gam bu shanga olim bu nge diga hawai ho ambulance dangko ga langgai tapat tono bua tubu yang haban labu kongnyu lego usa langana gibu sanggong danai tubu haban labu toko lau gai. DC atak ko team dan do au yoi laubo kambu noknyu dan la pando do maibo tamai tubu ko la hapti gai ho dangko machu ngai tubu haban labu toko ngedi gai. Superintendent of Police Mon Imna Lensai mamai tam ho sanai bu kaunya kabu madau shong hoba lubu kautak bu danai ho digu usa langana gibu district au laubo chang na be kongshi do tui laku gai ho ladang gai ama api labu kamdan che ki labu toko ngedi ko ki gai. Nagaland met ke COVID-19 positive case han bu anik nyet laban gai hoba shat bu mat kujin do nyet seu ko mai gai. Shat laban bu dan Kohima ga sat, Dimapur ga lai, Longleng, Mon, Mokokchung, Phek hoba Wokha dan ga jebang laban gai habu bando seu an do shat seu bu shong kujin do je ngau sam nai do anik sam ona ko je ong mai bu shong sau de gu ngau sam nai do anik lai ona. Hoba COVID-19 haibu ji met agidai do seu ko haibu bando seu an ji ngau lang nai do ani sam do je ki. Do state a ngau sam nai do sau de gu seu ko ong sha ko kia. Nagaland Health Department ngi dibu COVID-19 shadai seu bu pali sam thanai thang ko pejan ngau phang do ngaya. Pali we ko COVID-19 shadai seu bu pejan ni point je ong ki. Ho shanga pali we ko COVID-19 ngalang long di ko gibu dang ko laubu State Health Department e lakpo nyet ngi di gai. Health ngalang dang ko ngi dibu pali we ko han bu positive cases dan hau long ai bai bu yen shong yambo shong shong pejan yambo shong laubo ong ga pejan ngau ga andik je seu ko do hawan danai ong shat pali sam gang langa angan gibu laban da lau sigai hanai sadang gibu shong yua kabu dan agidai. Hawan ong atak ko COVID-19 shat han bu laban bu mat sadung au seu ko moli jama admission kambai kabu ko mi saudu je ka kangan pali ko manga aibuk shibau dam kilabu. Jalong au le ko football referee clinic Kohima Town Club KDC shong Indira Gandhi Stadium Kohima hoilet kubu lakpo nyet ton gai. Kanai mat saudung au seu goi pejan le gai ko yua yaksa lai yuan ki gai hawan dan Kohima, Dimapur, Phek hoba Kiphire district kabu dan kidai gai. Hawan dan All India Football Federation referee laubo instructor Joy Chandra Singh hoba national referee Priyobrata au Manipur kabu gi hause train kambai. Trainees shong do President KDC Dr. Vikothule Beynoe ngi dibu football referee clinic ho ton ton ba ain jan lau sike professionally mai shong nge labu aibo kong yu doko lau gai hawai atak ko referee mat sam seu goi referee identification number gai haba doko ngi di gai. Instructor Singh ai state a referee standard hanjau kamat labu kia doko habu dan jagan bu gai ngi di ko ki gai. Numang agong go shangbo bu lit sam manga HIV shat kilau ji test kamjan. HIV shat kibu nyui shia kibu shaula HIV ashon diko kaman la tekai. Hoba ko shanga treatment tong te kamjan. State kaijambo government moli jam bandoa munam aliko HIV test kambuda. Ngedibu ho Nagaland State AIDS Control Society kuda.